Mejuah-juah, Saitun kekelengen Tuhan, salam sehat Indonesia. Pengarapen kami i bas perjumpanta tetap maba keriahen ukur i bas kita ndalani wari-warinta. E maka i bas PA-nta sekalenda pe tetap kita muji Tuhan. Mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta 299. Ngikut Tuhan kin atendu persan si lang. Ola sangsi, ola biar, ikutkenlah. Persan saja min si langndu, ikut terus. Mulia me kal upahndu, tetap tutus. Si mbala min peratenndu saber ketam. Bujur saja ukurindu dat mesanga. Persan saja min si langndu, ikut terus. Mulia me kal upahndu, tetap tutus. Persan saja min si langndu, ikut terus. Mulia me kal upahndu, tetap tutus. Mari ras kita ertoto. I bas kami ernalem man baNdu, Tuhan, i je tetap igejapken kami uga Kam nemani kegeluhen kami. Bujur, o Bapa, i bas penaruhkenNdu, janah enggo ka ipejumpakenNdu kami i bas paksa enda, i bas PA kami. Tetap mesikel kami lako banci erlajar, kerna uga Kam ndalani kegeluhenNdu ras nehken kekelengenNdu. E maka KesahNdu si Badia tetap si ngajari kami, o Tuhan. Terlebih nandangi kemahenNdu Kam tetap si ngajari ia. Bujur Bapa, enggo kami sikap, ngerana Kam, i bas Jesus ertoto kami. Amin. Saitun, kekelengen Tuhan, i bas wari sendah enda, PA-nta ibuat i bas kitab Filipi. Filipi 2 ayat 5 seh si pewaluhken, janah bagi biasana kam kari ngogekenca, temanta e me kap ngusih perukuren kegeluhen Kristus. Adi ngatakenca maka ngusih ningen e, berarti enggo lit lebe si ngelakokenca. Dan kita berupaya untuk mencoba mengikut apa yang sudah Dia lakukan. Janah i bas paksa enda ngerana kita kerna ngusih kegeluhen Kristus. E maka la banci lang sai tun kekelengen Tuhan, si paling mendasar si harus silakoken lebe e me kap. Labo ate kami ngatakenca lenga itandaindu Jesus, tek kami enggo itandaindu Jesus. Tapi paling tidak ini mengulang kembali, merefresh ingatan kita, merefresh pengetahuan kita. Maka si mendasar e me kap pengenalan akan siapa itu Yesus. Berarti adi ngerana kerna Yesus, ya, payo memang kita akan bicara dari nubuatan, kemudian kelahiran, e maka uga ia i bas kegeluhenna. Tapi adi hal kerna nubuat ras ketubuhenna, i bas si enda banci kari sinen mulihi, siinget-inget kai si lit i bas pustaka. Tapi yang perlu kita ketahui lebih lanjut adalah, yang perlu kita dalami adalah bagaimana Kristus ketika memulai karya kehidupannya. Radu ras kita meteh maka mulai umur 12 tahun, i je enggo icidahkenna ise ia. Dia sudah mulai menunjukkan bagaimana dia menjalankan amanat yang Tuhan embankan dalam kehidupannya. Lebih asa si e, e maka bengket ka kita uga Yesus i bas ia ngaloken tanda peridin, i bas ia icubai, kedungenna i bas ia mulai ndahiken pendahin-pendahinna, seh maka i tengah-tengah kegeluhenna, i bas ia ngajar, i bas ia mbue erbahan kerna tanda-tanda sengget. I je mbue jumpa kita kerna uga ka golongen-golongen si merasa tersaingi. Golongen-golongen si merasa bahwa dengan kehadiran Yesus akan mengganggu stabilitas kehidupan mereka. Seh maka tetap lit upaya-upaya dalam tanda petik menyingkirkan Yesus dari kehidupan mereka. Arah si enda ate kami ngatakenca berarti Yesus sedari awal kenca ia iperidiken, icubai setan, dia banyak mengalami persoalan, dia banyak mengalami tantangan dalam kehidupannya. Seh maka radu ras kita metehsa, maka isalibken ia, mate ia. Terjeng je lebe. Uga kerna penandaita, uga kerna pengangkanta, uga kerna memorinta untuk melihat kronologi kehidupan Yesus. Janah i bas kita ncubaken ngidah kegeluhen Yesus ndai, kai nge deba si turah i bas dirinta? Kai nge deba si turah i bas pemikirenta? Adi bage kal nge Yesus i bas ia ndalani kegeluhenna, aku uga? Sai tun kekelengen Tuhan, predikat kita adalah pengikut Kristus. Predikat kita adalah anak-anak Tuhan, anak-anak Kristus. Predikat kita adalah murid-murid Kristus. Alu gambaren-gambaren si enda saja, adi anak berarti ia bapa. Adi kita murid berarti ia guru. Adi ia si kataken sebagai sahabat yang terbaik dalam kehidupan kita, kita mengatakan dia menjadi sahabat yang terbaik dalam kehidupan kita, berarti kita akan merasa bahwa ada sesuatu yang lebih dari dirinya dibanding dengan kehidupan kita, sehingga kita memposisikan siapa dia dalam kehidupan kita. Alu bage, adi nina pe i bas tangtangna kita ngoge kitab Pilipi, nina jenda, "Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Jesus." Sejak awal, ketika kita membaca bahagian dari PA kita, enggo ibabai kita uga cara rukurta. Berarti ketika kita bicara tentang cara rukur, bukan sekedar berpikir tentunya, tapi bagaimana kita bertindak. bagaimana kita mencoba menempatkan kehidupan kita di dalam menjalani hari-hari yang Tuhan hadirkan. Me payo kap ndu bage. Alu bage, tentu kita ngidah uga ia sanga jumpa ras ajar-ajarna, radu ras ia nggeluh ras ajar-ajarna, kai deba si lakokenna, teladan-teladan apa yang dia berikan. Uga ka ia i bas jumpa ras mungkin ninta dengan orang yang mengenal Yesus dan secara pribadi mungkin dalam kemanusiaannya dia tidak pernah bertemu dengan orang itu, tapi ketika Yesus bertemu, uga ia ngalo-ngalosa. Uga ka Yesus i bas jumpa ia ras kalak-kalak pinakiten. Bagaimana Yesus mencoba menempatkan dirinya. Uga ka Yesus i bas jumpa ras sekalak pernanden si mindo anakna ipepalem. Uga ka Yesus jumpa ras erbage-bage kalak, termasuk imam-imam si atena dalam tanda petik ning kami ndai atena. Uga maka meneken Yesus. Tapi bagaimana Yesus menghadapi itu? Teladan-teladan kegeluhen si bagenda rupana me i bas paksa enda, i bas wari sendah enda ipekeke mulihi i bas perjumpanta. Iingetken kita mulihi sejauh mana pribadi kehidupan Kristus itu sudah melekat dalam kehidupan kita. Sejauh mana kita berupaya terus ketika kita menjalani kehidupan kita untuk bisa meneladani apa yang Tuhan lakukan dalam kehidupannya. Janah secara sederhana ate kami ngatakenca, saitun kekelengen Tuhan. Bicara kusungkun kam. Kira-kira Yesus pernah enggak mengecewakan orang? Mungkin reh ninta pernah. Tapi kami yakin orang yang merasa dikecewakan oleh Yesus adalah orang yang baginya apa yang dia harapkan dari Yesus atau apa yang diharapkan pada kehidupan Yesus tidak terjadi. Tapi man kai si enggo ilakoken Yesus nandangi jelma si nterem, kita pasti bersatu hati untuk mengatakan bahwa Yesus tidak pernah mengecewakan orang. E maka sicubaken sinen i bas kegeluhenta. Jangan-jangan nggak usah dulu kita berbicara tentang mengecewakan orang lain. Ntah kita pe mungkin kecewa man banta sendiri. Ugalah aku engkai maka aku bagenda. Labo min bage harusna, tapi bage jadina kap bas aku. E maka bas wari sendah enda, ketika kita mencoba perukurenndu bali min bagi perukuren Yesus, janah seterusna ituriken uga kecibal Yesus. Harusna bage min ia, tapi labo icidahkenna, harusna bagenda min ia, tapi labo ituduhkenna, banci bage lakokenna, tapi labo bage ilakokenna. Seh kedungenna uga ia mate ia nina, enda me bas pengogenta. Arah si enda ate kami ngatakenca man banta, saitun kekelengen Tuhan. Bagaimana kita paling tidak, ya, paling tidak ning kami ndai, la kecewa nandangi kegeluhen si lit bas kita. La kecewa nandangi kai si sangana terjadi. La kecewa nandangi kegeluhen-kegeluhen kalak si nitandai kita, bagaimana hubungan atau relasi komunikasi kita dengan orang lain. Mehuli mungkin ukurta, la mehuli ibahanna man banta. Sikap sibahan man bana, tapi la sikap ibahanna man banta. Tapi bas kerinana, adi ngerana kita perukurenndu bali bagi perukuren Kristus, berarti keteladanan Kristus itu menjadi sifat kita juga. Kita tidak mau dikecewakan hanya oleh hal-hal seperti itu. E maka, i bas wari sendah enda, adi salah sada nitandai bahwa Yesus tidak pernah mengecewakan orang lain. Kita tidak akan mengecewakan diri kita, tidak akan pernah mengecewakan orang lain. Kita akan terus berjalan sama seperti Yesus menjalani kehidupannya. Bali bagi Yesus idalanina terus kegeluhenna seh ku bas matena. Tapi inget, bagi kami pernah ngatakenca, keke ia jumpa ka ras ia kalak ras kalak si nterem ndai. Apa yang dia lakukan? Yang dia lakukan adalah memberi berkat. Yang dia lakukan adalah adalah memberi berkat. Berarti, selain tidak mengecewakan orang lain, kehidupan Yesus adalah kehidupan yang senantiasa memberi berkat. Uga ka kita i bas kegeluhenta. La lah si jadi atenta ngenca meriah ukurta erban si mehuli man baNa. Memberi berkat seperti yang dilakukan Kristus, Dia tidak melihat bahwa orang-orang itu pernah mengecewakan Dia mungkin. Tapi sejauh dia merasa dia sudah bisa dilindungi Tuhan, dia sudah bisa dikasihi Tuhan, enda jadi palas. Kita itemani Tuhan, kita ipasu-pasu Tuhan. E maka arah palas si enda bali bagi Yesus kenca Ia ipekeke. Nggeluh Ia jumpa ras kalak si nterem ndai, Dia terus membagi berkat bagi orang lain. E maka bas wari sendah enda pe, ngikut Yesus banci saja mbue tantangen. Ngikut Yesus mbue saja banci perbeben. Jadiken perukurenta bagi perukuren Yesus biak talu nina kalak Karo. Tempa biak Kristus enda biak talu. Tapi bukan itu yang menjadi intinya. Tapi yang menjadi inti adalah orang yang sanggup berlaku seperti itu adalah orang-orang yang sudah dimenangkan. Saitun kekelengen Tuhan adalah orang-orang yang sudah dimenangkan. Tuhan masu-masu. Amin. Ertoto kita. Bujur o Bapa, i bas kataNdu si banci ialoken kami bas paksa enda. Ngusih perukuren Kristus. Ngusih kegeluhen Kristus. Jadiken enda jadi keriahen man kami. Aminna gia i jah i je, o Tuhan, erbage-bage hal si banci labo bage sura-sura kami, labo ngena ntah jadi ate kami. Tapi dikune e si arus ibentasi kami, la kami talu. La kami mundur, tapi terus idalani kami. Sebab i bas kami ndalanisa, endam keteladanen si enggo icidahkenNdu man kami bas kegeluhenNdu. Janah ate kami ngusih kai si enggo idalanindu i bas kegeluhenndu. Sebab tek kami, i bas kerinana kami enggo imenangken Tuhan. Bujur i bas kataNdu, e maka i bas paksa enda pe, adi lit i tengah-tengah kegeluhen kami, saitun-saitun kekelengen Tuhan, banci saja sangana bangger daging kulana erkiteken sakit pinakit, Tuhan si pepalemsa. Banci saja lit perbeben-perbeben si deban i bas kegeluhenna, Tuhan si ngajari dingen si nemani ia. Janah Tuhan tetap ngarak-ngarak kegeluhen jabu-jabu i tengah-tengah kegeluhen saitun kami. Tetap kami ertoto kerna perpulungen Tuhan, jaga kawalindu, Bapa. Kam Tuhan si masu-masu, Kam si ncukupken keperlunna. Bangsa ras negara enda pe tetap ikelengindu. Gelah alu bage i bas perdalanen kegeluhen kami tek kami, Tuhan mabai kami ku bas kemenangen. Alemi kami bas salah dingen dosa kami, malem ate kami ernalem ku Kam, Tuhan. Begiken pertoton kami, i bas Yesus ertoto kami. Amin. Salam sehat Indonesia.